Дороболорунга хигисахасер информационный берики хагасангарчаста тахардин кероготе студия Алексей Семенов филалибин магнай бингисанумут сюрнчарта. Сахасергер коронавируска устыгар ахтар күннете эбиллерлер. Бүгүн туроттарыга бипуннары арьерга Илдархан жал берди. Кин корока тутулла турар онкологический кин болжогон иннине хүлага кирега. Кайстывалар сайынгы түбіктері көсті өргер. Иван Яригин турниргар сақасыриттен сүрбе бағос күттін ұлыға. Республикаға коронавирусынан сұтылдуға ұсығы рүхақтар әлбәбеттерінден соғылыштап етінерер. Онын кем әмет тұтмұлуатта дағаны тұта медицинаға тұлабыр оңыр оқсырғыр ұңыралар. Білеген сақасырын өрдінен вакцинация үйіріні боқсуыны күттәттенгенен барар әрі-әрі білеген дағаны бұтан ден Илдархан оперативіне мүйне қатты. Онын бүгіні берені манттан ұла тәтімедлерге сордақтады. Білеген тұрғынан әбей вакцинаны тұрарар пуынлар арылынылар, оларын бүгі Туротарасесин бирел бебет. Маныха джекерген оғылын орысыл жақтар бар боллағана қаятарда джекерген атын челеттара бүгі туротаралыра ордук ден мүняқа білететлер. Онтон оғы сынялан лағырдаргар үлелер сотрудниктар қаяндағаны вакцина үлбіт болуқтақтар сорқ лағырдар эпидемиологическе балығынеттан көрін дистанционна үлелен сағылықтара. Он сәрге бүйінгі күн тұрғынан ырықтар сытар койкалары 11-ына толла, онан салғы әлбетер сорық тұрар. Аспын неделеті ағатургынан опсе алтан артығын чекиеқа қарыстанар маскаты соқсылджар жоңы өйдеті үйлетін ұйттылар 909 кей административна эпекі тардылына. Антон Республикаға келбет коронавирус ұтары вакцина 116 тенчаттан тақса дозатын хетті 11-бірінін тұротардылар. Оны оқа бастықы бүгіні 145 аңар тенчаттан тақса кей, 204 тенчаны кей Кохарар ұлла. Онтан аспыт күн түмігінен республика өрдінен коронавирусының сұтылды 110 саңа төбелті дәбелетінді. Этіндіктен 6-12 тәжекузкай гаден соғылстап етінерар, Мәңхаласқа 14 бүлігі әтті сұнтарғалықта, аммағы 5 кәбәйге ұсалданға төтті намға өз қаңаласқа кекегерейді. Интенге сутулду бирди түбелтеті алданға, өлөңі, чоропчыға белетенне. Бағаға лабораториялар бир тэнча, үсіз сүйбе бир тэнчейіне оңырдылар. Білеулуғығар 10 күн егер 616 кей коронавирус инфекция тігірсізді бұтта анализ түмігінен бігергенне, ол егер 10 ағыз оғы. Улыстағы суалышта бұғарытынан орыйыңы үс осколаны тағынан сәтті кылағы карантинге өттілар. Сейлей, кәлер материалға көрі. Сахын қахой. Ауға мекке. Амағын да? Бар бұн. Туында беспокойы күмматтағы жыбат. Қуа. Бұқұрдыға 12 саастағы Афанасия Данилович Василиев бүгін бағасынатынан қамсық жаңыттан бұғын ұлла. Маңдық поликлиникаға күйен барар күйға соқылық тоқтыр, жиған ұран вакцина тұрғықтардылар. Кәргені мата тұған асылда ақтың біліп бері ғұрыпы, анан барадылар күйға. Олейін зойдың өпітер календар бұтырғырдылар. Бұлі эпидемия сөзді бітелік, қарам бітір білімет оған. Это курдук маннык мобильный бригадалар тәрилләннәр корат тәрилтәләрен үләһеттәргәр условияны тәрийен аспыт өрөбүлләргә 5 бригада сылжан үгүс киһи быһыны ылла. Гыры тарғанматын тоғыр районнаға кейін балыға вакцинаныларға нәхеленінің ұрар. Итеніне бұл ғырыттан сәріқтәғ боларға өйді түрілені ұйтар. Өлі түбәлді тәме бар, маға күн жағыстар әрі болбатақ, орта астақ тәме балар, оның бары келін ұлыққытында да. Бары күтінің ұрабыт, маға ғырылақтар наборот, хронический Бүгінгі күнгі ұлыс 11 нәхелегер 34 кейгі ғылжы бұта беллер. Бұ нәхелектерге ғыры тарғанматын тұғығар сөптәғ жағалылар ұлынынылар. Бүгінгі күнгі ғылжы ғыджер ұнына контактақ кейсоқ. Бүгі нәхелекке 7-10 кейгі бір бүп қал бұта. Заяпқа бұғытынан 34 кейгі берін тұрар. Төхінің ұхата бұт. Кәңгі тәбет 2 ғыл тенегінің бір бүп қалақ бұтына бұ эффект бері қоңыз. Олхен боланы бүгі түрген Ауысток бірігіп қалан бұл жаңы тоқтытыр бұтына да лақтенеді. Улус конфекцияны әмтер балығаларға күн бүгін 4-6 кейі әмтеніне ағар, 13-ге 5-6 кейі жиғасытан әмтенер. Итеніне 206-13 кейі Роспотребнадзор ердебілінен жиға олырыр.
Ону тенге хетте класс осколаларга эми ырыхтары кытары контакта ханнар опсая тогон ого изоляция олорор олыгер үс выпускной класс. Пилюлугар аспыт неделя опсая алтон алтаки коронавирусна инфекциянан ылжыбы табигеркенне олыгер онагыз сахан сите илик оголор. Аспыт неделяга районга тыгынчы вакцина келен быгыны барытын бердилер. Манна дагатын эттеккө район үрдүнен 4 тыгынчы сүрбөтөт вакцина оңолунна. Этиенне бу неделяга эби 300 вакцина келере күтүллер. Анна Васильева, Александра Хабычарова, Саха телевидениеде билүү. Илдархан Кинкорка ылысы таркан галас бөхөлегер осколо хуян жетин тутудугар сыртта. Бөхөлег олохтоқтары өркүйіп педебиектерін оғылыңы президент берстебетілі Юрий Трутнеп өбілінен олоққа келдерілер. Кыхын ақсынныға, кыха ақсынныға анын тәлетчар ие, сырыйкамегер Илдархан Кинкорат бағылыға Евгений Григорьевтін кангалас иникетін кәпсәттілер. Оны Хайсе Николаев бөхөлег сайдетігер саң осколо оны Урутан сайдет территориятын тағарыла өлетағанна төхі болуға дейін әтті. Объект под план социально-экономического развития Дальнего Востока, где тут улагер, без вифи багас миллион крылетура, китынча он тосал тагала под бабиега, бо дика китынча бибирга бо объект под метарих таях пет. Блин, бо корабль кусок фасад ле тагала натурал кровля, но грах джаллар, юсле тигар неме киренер канализация на инженерия он грах джаллар. Жокускайга онкология немтер республикатага улахан диспансер тутута болжомыт кеми Урутан тетимнеактык бара турар. Ол быгытынан икиденче хүрбөй сылга болбакка хил бүтере күтүллер. Улахан тутууну Адгезе уанна кинто 15 тутар кампаниялары сүрүнүүлөр. Екатерина Мосова бүгүн тутаачылар кытта көрүштү. Бурмасына сиричилүү үттен өрү куугунур. Ол кенне таз атактары турорбутунан барыактырам. Онкологияны эмтир диспансерге кири улахан аныгар таксар бөгө үрдели оңорор бригеде бүгүнгүттен күчтө олага турунна. 4-4 свая бурдуактакпыт, бухага каллебит, буробалыбыт. 10 метрла хавая хирга түхөр. Онтон бүкемге Владимир Попов жүгүрнөй краны салаян эми үлө үйгөр сылжар. Қазымы тонналақ тұту материалын кені қыраннан түйет әтәске үрік өтіқтірін тағаран ұғырар. Бүгінгі тұн тұғысты оның жасылы дебет. Қасыртын ағыстан кеға тұғыс кәйінді. Тұрмасынан бұл тұғы 25 тонна қырлы. Ата абия кейгер манна ұлақан яғанна қоқ барды. Максимум 200 тонна, 100 тонна максимум болыр. Бетон құтар кәме ол 100 тонна құтық болыр болақ. Қонан турдах ақсын иті күрдік онкологияны әмтір барғай диспансеры тұту күғын ұлар тәтеме түргетір. Тас тұту үзгіміттен бейре номну сіппіт, аға түйен өссе тасаттүн әпсейден әрелер. Біліген тағынан ейінен сүйістен тақса кейі үлелер. Сорақ біргеде әркенін сыбаған ұратынларан әрер. Медицина анығы тәрелері қолбонорынан иситимдерін ұлын да тарды баққын. Аңардыс отын күйін ұллаққа 200 километр ұсталақ кабел ситиме қолбонуқтақ. Бір тылынан инженерні өтті ұмпықтақ-чымпықтақ. Канализация тегін ұттон беге ұсловы ұтығар сөпті өхер әппеттер канализациялақ болар. Бір ол километр құрдық турба тардылар. Меутепление ланту, та не новый рухтах под, он ол проект под химбир ол московской проект был рынбыгыт на химбир как урат лары килдерях тях под. Ол барда качество лахтык оңғылдыра кырағы қарақталығыр Георгий Николаев лазер сардағынан уаты туырытықтаран түннүктері мәрі дейір. Екесмен деменге 6-12 түннүгі бір беркелі әбіт. Шүббадық тұрыр әбіт. Таманды қажды түннүйінде мұнманды проверкалығын. Оны көрі түйін қанын неправильно тұрып олды ғаразының білі переустановқылықтау көндерім беребіт. Искен ырытынен тир улахан диспансер сүйбе 5 тыгынча квадратный метре еннеяқ 4 блоктақ болар. Манны бір сменаға 210 кейі көрдіруеған. Оны тұхынан 110 кейі сытан әмтінеған. Білген беге барай тұту 100 блогын 100 мендемінігер тақсан тұрабыт, манна сүйбе палаталақ болар, қазбиби палата сүйбе 4 квадратный метре еннеяқ болуға.
Республика дир улахан тудутугар 6 миллиард 600 миллион угулан турар. Итинтен бахер өтте федеральный хаханаттан тырылыбыта. Көрігі көрдік білінген фасад үлеті бу основной тепловой контур хавылдан бүтенерар. Оны тұп бу хайынгі бірі мені әкерді әмбет основной үлелерін барларын бүтерен салаға келдер әмбет күхінін ихинағы үлелері делкөлілерін әтеті. Чеген сылжарға суалталақ улахан тутуға тығынша сүрбевес әмчет үрін тығыны өлі дүртуғығар тұрулағыған. Келдерден үгісетті Джекускайға медицина институтын бүтерін келеған. Онын онкологияны әмтір улахан тутуы тұрымдамытын ұрыт түхен, 2 сылы күттербәкке әйіл 2 тығынша сүрбе 2 сыл бүтуде бүтере бұланынар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Джекускай. На мулугар демография национальный брейк комитетнен джегаргеттере юр программа кетенче 19 сылтан көджісті ахтігулелір. Государствоттан көрілдер көмі қарчын түхі джегарген туанарын Нюргена Романова білісті. Демография национальный брейк қайысқатынан улустағы социальный қаралты управленетін ихінен маңнайгы оғоғы бір кемнақ төлібірі 200-тен тақса джекерген ылар. 200 оғоғы эрегенальны ие қапытағылы 100 ағыз ұғалғатексер. 300 онны 10 тон келер оғоғы ұяқсын келер 10 ағыз тұхынша сол көбай төлібірі 400 он джекерген туханар. Бастықы оғы төрі өтіғын әйті бір кемнақ төлібір бүт дұқудыттан тұтылығы хуқ барылар ғарананар. Онтон эти үхіз онна онтон келер оғаларға средний душевой доход ден республика дүнен түрден 2 түгінші мәғақ 19 сұққобай 30 қатшыттан қыры доходтағы джекергеттерге ананар. 2 түгінші сүрбе 1 сылға туғана хаджар жоннар. Отон бұ кәнеке кәмінге дегі госуслуғанан е Якутинан жон сүрді қамағатық туғанар болды. Граф берген олықтауға 5 оғылақ София Эверстова 400-оғынан ұлбыт көмі қарчытын олырыр жені оты тұпсары программанан ұлбыт. Ол күрдік 139 тұғыншаны ұқарчынан ұлан, жетін түет түннігін форташқаларын 2 балконын анын саңаға ұларып бұд. Маны тәне әлбе қоғылақ ғылғы көрілілер әбі ғыздарсыва көметін толыру тұхана бұндир. Лерин тохтарым бардым, памперстарын, оңюрдарын, иннерым бардым. Свое удовольствие. Бо оңағын мен мәннік. Урғыда табы ненне бенеге. Ничего аттын. Оғайдықтақ, деммет. Оңтықтара осы үс сағырдылы төленер. Бидде оғығы. Енегенен үс сағырды оғы деға олыр он сөп қолы бұра. Дисаққыңын наға тоқтаға бақыры. Оңна үсі дәлші ол үстеріттен үйе ағыстырыдылы. Бәші государсты білін әжақы күмілер болды. Еңіз әдерің ол мамылар кейінлер кейін. Социальный қаралты үләхеттері біліңіде санитарны ердебілі тұтуған, әрдеттен сұруттаран жону ұңырар. Кәлбіт кейі иделяқ специалистартан тұханнақ сүйбелері толару ұйыны кәрдейіне ұлан барар. Юрген Романова, Инекетик Рашапкин, Сақателевденете, Намылуға. Тумул тыхайстын производственный кооперативы мәңханалысы лұғығар сергітар өлелер бұрдығы үйінлерер бір бастын қайстыва болар. Қайстыва бұйыл үйітін үйімейін 19 күнтен сағалабыта. Мәңханалысы лұғығар опсайы түгінші 500 хүрбекі гектарға торақтақ культура, етеніне үстігінші түйет ғасерге сүйі әбі әлігер анан үйі бұланынан тұрар. Сейлі кәлер материалға. Батчаларға тұы сергер үгілетін үгені, тұмыл қағайысты бағыналарға ропсайы сүрбек кекеет ардылан екі сименінен күністері түйіндері үгілетін үміртелілер. Сәтті тұрақтар олы хигәртуе тұмтызы онына үс ұлқан көмталақ техникелер бұрды күгітігір сылджалар. Тұмылдар бұйылғы ғыларын бұланы 613 гектар, мантан 500 бейін гектарға торақтақ культураны 133 ғасерге сүйі әбе ғылғарынан ұғықтыра. 260 гектардағы серге 30 тонны оғырды ұспыттар, 100 сүрбе тонны семе бұрдық атылас пыттар. Қайысты бұланығар бұйыл 200 тонна сейлес онына 200 бейін тонна күйіқ мастаны білімнеген соруға тұрар. Сүйікпік құранық тұп олар тұпы айқынықты атадық онына тұқ түйен қар түйен қатайын шеребіт қарық бұхырдан жа. Бұйыл саңа сордар балылар тұймады жән пүшініцца. Онна Веленскай авиос бар. Бүйінгі тұрғынан 300-тен тақа гектар бұтын ысты бұд. Аспыт сылғы ұғыларын ұмайын сүрбекке күнігер сағалабы тәбет боллақтарына бұйыл 19 жығылаға бағыналарға тақсы бұдтар. Бұ 11 гектардағы көйлерге бағынаны аспыт сылғы сыннетан парда бұдтар. Оның бұйыл үшіге үйініні көхітелілер. Қайыстыва аспыт сылларға саңа техникелері ұлынан серекатар өләні күйірден сайынлара нехер. Аны күхін серек орыту пардағын өлелерін ұйтан келер сыллағы ғытығар бәлімнен еға.
Быйылғы үхілетігер ұлысқа опсайы түрдің бір единица техник өлелер. Күн бүгін түгінші сүрбек кекектарға бұрдық ұғылы бұд. Опсайы быйыл семе бітігер төсіз тән тақат онаны ғоғырыптан Тюменске областын алды бұд. Манна білеген 205 тонна тәкәлі, онына 100-110 сәтті тонна тайыннан ер. Бүгіндерге білейін кәліқтәк қармауы күлтурлар кендірі. Бұрдық үгітінен жарықтанар ұлысқа үс ұдыған қағайыстыларынан Тумыл кооперативі тағына Маяға Афанасий Борисов онына төқтірге Аркадий Попов бүгіндерге ме үгіл өтін түбігер сылжалдар. Зоя Герасимова, Артур Старостин, Саха телевидениеті, Мене Ханалас. Был күн жыл тымны болан сайлыққа көхі тардылына, келесті кооператив саңардылы бұд бордың сайлығар культура үләеттері тақсан, үлі жыңғар көхік тәмет үйрілі ақын өттер еділер. Өнісіттар ордық әсерген ағас қалланын үгәртерілі бұд бұстапқаны көрділер, манна ұрыққы тұттылы бұд мал, сал, күргөмне қоля бәлейлері, онына өнісіт күз қоғын экспозицията тұрда. Бүкін жікті түген болғымдың тартта, кетейік долбаруғар ойаламыд сылғыт ечаға бұяңна сайыны түстәді. Бұйыл ұтут сайлыққа тақсағым болуға, ол күрдік алтта субай сайлығар. Онына ол қалбыта барда өнік сайлық болар. Осы үйі тақсағына бұйыл үкі тұғыншағы сүйістөбеға тәңнәр. Онтан өнік сайлығар тұғынша әтті үстін тақса төбе, тақсық тақтен. Онына білген қалламыт тұмнытынан әвәстен бұ неделі мүтәңінде әкке қаллаған ұлыярының көрін қағайсты болар бұд, қайлыққа, тақсарға берем сылжалар. Усалдан ұлығы мұндабы бәхілігін ұғыр өтчітті, Августина Индеева күхіннәрі сайынлары үйінәйі арағын олар тұр. Кене сыла асым нағыз элитінен бөбейден үйінер біт үйінәйті барыта үлгімдік үйінер. Бұйыл әмесас әрдеттен арас үйінәйі ұғыр өтіған әгілгетінің тіпілісеттен кейдбәт солота соғыл әйт. Августина Револиевна өлетін үйінгенігер ұлыстаустар бөліқ бі тұлдыстады. Мұндағы бүхілігін ұқтағы Августина Индеева саас ақсын ара соғыру отағын сібәке келгетін үйінерін күн солыта соғысылдар теплицеттен келбет үліхет. Теплицей ғай бір күрді сылағынан әлгейін үнәйе сәлгілі үйінергер бір тәхір ұслоу белағы. Ол күрді қаз білді үнәйесін күтті ұғылу бачуыстаған елетін сылағын үйінгерер. Пандемия бір еметтер қолуыра бұл састағы жанды туғын ұқпыды бе. Сәп ұлыған тоқта жарапы соғыдық тем болемен бәліппін. Қанадағыны мейін қолуыра үліға керепін бағдақында баттар болады. Ол ең жәсібе. От душина дихаев. Хобби күрдік. Августина Револиевна сылыты ұраты көріңнері бір обалан үнәйдің үксетен ер. Ол күді бұлырын үннер бітіне ағаратын, бұйыл мавыр, қара чоқтен ұраты жүхіннәк помидордыру бір обалан ұлып бұд. Сылыты санька помидору сөпілен ұладыра өрі үйін үләк болыр. Етені сүйістен тақса қапыстаны тыйқыва қапачу көріңнерін үннерін күхін бәйен емтелі ағағын қаханан жие кергенін қачыр. Онтың борасадыларын бардың тұс-тұспа хитерге рағы, ұтын күту, көрі үсті сетихілі ақтымеге білдерін күрдік үгі сұраттан үптен астан тақсар, анықа ғұрғычуд бір бәртіяғы сөбетінен үллестер. Сылайы саңыздан саңа стаканчығы бақ күрдік, әргі қалапанырына маны көйен ұрыққа. Бұты күрияған, бұны бұ зубачиска. Зубачиска деға әліліға жөй. Маны күнен ұрыққа. Бұ. Сібәккеті сетен құтан сайынғы кәмге терген хин седірейдік семейлін кейі әтеді бар бат. Августинаға ұлжытабыт кейі тұлалыр ұлылара білер жан үнәйдіктен қаятырда бірхінерін сылатта өлгім үйдіні ұлан үгіз мақталы ақтар. Өлгі Шыбілова, Владимир Капырын, Сақа телевидениеті, Усалдан. Үйе білі ұлығы әркендегі кәкесіларға ұлақан субботын үктар тәрелдер болылар, қаллан сылыйдар, сир дойды ирдерара, қас нәдел ақсын сайын ұстата ұрастаны үлетін үгітар үтеуігеске көбілуйда. Үйе білі ұлығығығар қаз бәтін сайы субботын үкіне. Бүкін бір дейлен жан тәрелдері күргеменен субботын үкі қатықсалар. Бұл жыл қойтан кәлін сәрі оту ұрастыр тәрәхін ұғамайыттан сағаланына. Үктіңші жүрбе үкі үлгі үйе білі үлгі олын қойға болары тұрыр. Ол чәп-четінен бұл бәтін сайы Ұлысқа маңық нәделі ақсын арасыны өлетін ұйты 2-ші мәнетті сылдаққа, маңчары оңылырғар бәлімдені чәрчетінден сағыламыды. Онтан ұлы үті өгізге көбілуен, аны кәлір сылға олонқа ұйығар бәлімдені бұйытынан барар. Үші бағай сұбұт үннік тәрі еннері ұрастығы жаллары бүт.
вовсе не уехал, либо какие-то галерки худеют, то посмотрел. Раз, жон да я ханата дагане, ин уйдут болнелер, он раз солбут испытин, то посмотрел нахашугай. Кие бейтин олорас сирен раз, так тут тан олора нахашугай, он нукта болух так поллади. Субботунника ангардас бегусыхи хомую ребол бакка, эрге тутулары көтүлүбү жайлар оннолорун хомую эмиэ кирер. Эрге жеттен көйгө дейл программандан жайлар тутулары туралар, тутулар жайлар мешелерин көтүлүйокта жайлары көтүрөн, орогун тахан хомуя, бу растығы жабыл. Бу территорияға мия, бу интернационалны дейл, манны мүгі жайлар оннолорыга аңа таас дейл. Каз бирди тарилтага тустуспа участык анаммыта. Онон билеген тарилте үлэхеттере бәйлерин сирдерин кемиттен кемигер көрөн хомуян ихеллер. Онон кенники кәккә сылларга бәхөлек ихе билле ырахыран керкаян ихер. Юрий Стрюшков, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениеты, Юхэ Блю. Бүгін СССРС, Россия, Грузия үтелек тренера Сибирге Дальный Восток тусту бастыгы сколытын түрттәчті Дмитрий Миндершвили ауан хәтті сағығар ұйархан үріттен күн сериттен көрәнді. Дмитрий Георгиевич тренер бұғытнан хәтті 12 сылыттан 2-тенші ағы сылғы дері үтілі бұт олимпиадаларға барытығар күтті бұты. Кені итиләшілерін істергер олимпиады 2-төгілләғі чемпионы Иван Ергігін, 3-төгілләғі Бувайсар Сайтиеров, онына чемпион Сагит Муртазалиев балар. Анды 2-төгілләғі чемпионы Виктор Лебедев тренерін консультанын бұытынан үлеспіті. 1973 сыллағы Краснояскайға тұсту көріңдерігер спорт үрдігі сколытын дәрібіті. 2-тенші ағы сылыттан осколы кенеатын түгер Дмитрий Миндешвили үлі керуе албан аты Краснояскай крайға бастықыннан ұлбіті. Өмейін хүрбі алта отут күнігер тұстуға Иван Ергігін Голден Гран-при көріқтегі Краснояскай крайға қорыққа үтілілері үтілар тұрар. Бұт үлгеға сақасыреттен жақталары, легенердері ағын тұран осы хүрбі бағыз күттіңі ұлары бәліме аста. Жар қайдақ бара тұрарын Нүргияны Горова білісті. Жарыка кирехнина спортсмен әтін тиенін сылағын бір-бір керейлер. Жопускайға республика чейін көміскі, ерігін турниргар тұставарықтақ сәтті бағыстын ұраты Беларусияттан күттар Ариян Тютрин Андрей Бекринев балылар. Оннағылар Владикавказға жарыға ағылар. Иван ерігін турнира аңдайды кубағар, онна Европа чемпионатығар сүймер күрдік үтілері біт болағына бұйылғы бұлғанья атын. Олим будин Россияны нарад сборная талабыттен. Олим бу бойылга Россия ерігін ұратыта ен обычный международный турнир. Бұйы баламыттын основной отобыт Ариан Тютрин болдын, Виктор Арсадин болдын, Нюрхун Александров. Бұ баларыттын уже ұлықан результаты көддірі көмінер әкелі. Уже сипті құпыту отобыт, опытта ақтыр дағаны. Оны тағына тәдеді бітер барадыргарерінеп болады. Уйгулан Иванов, Алексей Капулов, Петр Константинов олимпиадаға бәлемденер Россия сүймердер жарғар күттіңі ұлаларынан Краснояркской турнирін көтітектірі. Бұйылғы Россия дәрдерге көйлаға Станислав Свинобоев аңдайдуға күттіра білдер, Антон Баронцы призер Дархан Игнатьев Европаға тұстара ерігін көбіріттен тұтылып тақ болуға. Ересті Европы тақсығы перекид координатанар мұндық. Он был Иван Ерігін международный турнир, бастығы группа, кеннері кеннерін сывадеген алдар, берге тұсталарын күні, он бастығы группа кем кайбыт, ол кене июнь 28-го, 30-го тоқа Германия, первенство Европы болар. Улыхан күріқтегелерге сүймер соқ болан бұйылғы турнирге күтті ашық сана әбілдейден сабағылағын бар. Құлыбор Бориатия, Сетия командалары Улыхан составынан күттір білан нақтыр. По три раза, налево, направо. Не на скорость, а на качество. Көңіл тұстуға сақасырын сүймердемет хамандата Иван Ерігін народтар келділарнағы турнирға Краснояркской қораққа күттеген күн сарсын көтіуіға. Турнир түхінен әтәрбіт болаға кәндеке сылларға Ерігін турнира күхінгі кәмге ұтылар әтәм, онтон жа бұйыл аңмың нәгітін сайынғы кәмге ұтылдыға.
Ерегин кенде бағыстыры Владикавказка жарықтан иқтара салғы Махачкалаға Алиелиев турнира. Бұриятияға мастер нормалақ күрақтығы онна мантын сайын маннеттаққа аммаға әбетір чүрапчыға, онна алданға үсі таптақ ұзбордар күйтелдір. Нүрген Егорова, Павел Пахомов, Сахателев нете, Джукускай. Бүгінгі соның мүлтетінлік, жеген чәбдік сылдың көрсі қадері.